Hi friends song, hwnkhe nong bagwi tini twi phaikha Tripura Gramin Bank ni form fill up bai khe khai rang tikhlainani bagwi. Hwnkhe hai chwng tabuk nailainai, Tripura Gramin Bank ni form fill up bai khe fill up khai, nang ang pura kaham khe phunuknai, hwnkhe norok o video no naiwi swrwngwi mano, hwnkhe hai chwng tabuk video ni dige thalaigwna. Hwnkhe hari friends song, puila no swinai oro branch eba khai saka, saka hinwi swijak, aro norokni jani jani branch, bank branch ni mung swidi, tabuk romni bank branch, romni tabuk, tabuk ang tam rinai, bank ni branch ni mung ang tabuk Hatkata. Hatkata hwnkhe oro ang Hatkata swinai. Hatkata swikha iko. Iko Hatkata swikha. Bank branch ni mung khe Hatkata. Hatkata swikha. Oro date swinai ang tabuk. Tini koi tarik? Ang just swirikha ta tabuk. Romni 20. 20, hwnkhe 6 month, 06 mas hinwi 6 mas hwnkhe 2024, eko eko ma khe swidi. Romni tini, nok je tini date se nango, aphuru nokni date swidi. Hwnkhe ang swirikha haino, 20 tarik, 6 mas, 2024 eko ma khe ma swio. Hwnkhe oro swijak tongo, "Onugroho purbok amaker ba potro boi bohok koke. Please play self or bear rupees." Nai nwng tabuk bwswk rang tisanai, aboni o jaga wngkha swidi. Nwng tabuk romdi, 2000 tisakha. Hwnkhe 2000 tisakhai nwng oro 2000, two, two, hwnkhe oro hwnkhe thousand swisinai. HOUSEN. Only ma swinai do. Only. Hwnkhe o taka, hwnkhe oro hwnkhe nwng 2000 ma swinai ta. 2000 wngkha. Hwnkhe oro hwnkhe swijak Jahar nong and debit by our SB account number. Oro hwnkhe nokni jani jani account number de ang haino rikha 84820. Oro khe nong jani jani account number de ang eko haino. Mo haino se ang swi rwo do, omo hwnkhe no, omo keboni passbook number ya, omo hwnkhe wngkha haino se ang swi rwo, hwnkhe naidi kaham khe naising narwk di, omo bahai khe swikha hwnkhe aboni pore o jaga kaisa right di, oro hwnkhe je tikhlai, oro sabo rang tikhlainai, je passbook malik je rang tikhlainai boro rang swidi, romdi tabuk, sabo wngkha rang tikhlainai hwnkhe romdi Deepak, Deepak Debbarma rikha tang tabuk. Haino handwriting hamya do. Ang haino swi rikha Deepak Debbarma, jesani phano mung tongthung. Ang eko oro khe mung swina nango. Je mung tikhlai, je wngkha khainai rok, je rang tikhlainani mung. Hwnkhe oro swibaiwi teisa yang ukulukni page o teisa oro mung swidi. Eko swi rikha Deepak Debbarma hinwi koi thang kisa. Hwnkhe mwswkno hwnkhe naidi ko bahai khe khai teisa. O saka o swikha, branch ni mung, date, tarpore O nwng rang bwswk tikhlainai aboni 2000 only hinwi swikha, hwnkhe oro swikha eko our SB account number, oro hwnkhe rang, hwnkhe oro hwnkhe mung. Tei ang ukologo bo mung kaham khe nai narwkdi. Omo hai khe form fill up khaiwi norok rang kari mano. Hwnkhe jotono no hambai video no chajak khna hinwi. Kaisa like khaidi, hwnkhe next video malai sinai, omo hai video nai tongna bagwi channel no subscribe khai tongdi.